Bon, assalamu alaikum. Juste mina message mtiti, kaukana urenga wakati mwindji. Sha tsika handza nidjulize baadhwi ya wanama ikao, salamu alaikum, grand frère Mohamed Said. Ikao ridjihundru harimwa ze nyido zinu, ye makati rilo nao yanu, ngasina takriban mifumo miraru. Ha itrendwa idziro, sha pvitsiwa na mwanamshe hangu. Ridja pvanu ngarizambao, ngarizidénoncéo, kedjakaya pvo ridénoncéo apvo zika za kifu, sha ngasi harimwa ze ndzia za kisharia apvo ntsi dju pvanu. Nande she itrendwa sha Alhadji Saadi, yalawa ho mdjini Pidjani, yanrotsize mwanamshe hangu wa maha 12, yaliyo cinquième, uwo mwana yazaliwa pvanu, kadjadjodjuwa uhibiwe maha, hama nde namna ikao usipvunguze maha karila Komori ridja. Sha uwo mwana yazaliwa pvo ntsi dju pvanu, nge en classe de cinquième. Apvo, kapvatsi wakati nga udzima, itso vérifié, ya uka mwana uwo ngena maha 12. Amma baadhwi, ngwandzo wamnike maha 17 wa nusu. Ha wakati, iyo yo utsesa mwana wa maha 17, wakadjadjoka nge cinquième. Apvo adjoka nge première au terminale. Sha mwana ulo cinquième, mimi mwanamme, mwana hangu, ngena maha iyo, maha 12 no nge cinquième. Udjo pasa hwenda quatrième, inshallah taala. Donc, pvahimi wandru pvanu, ngwandzo wamdamfi, waonese ka ngarambao ndrabo, ngarambao mswalata, ntsu amini ka ngapvo mwanadamu itsoka wontsi, ulo ne roho yahahe, yadjo subuti yadje harumwa réseaux sociaux, yatuwe mwanamshe wahe nguo, yatuwe mwanamshe wahe nguo, ya uka haliwaziyo. Sha kale utsidja tsihimi pvanu, tsishemeza, tsiridandzi, ndapvo narendwa nayo handu zangu. Nakahandza nipveze nishemeze, ili nesheleze izo wandru wadji, warenge hadhwari, warentse imani. Eka waono mndru amba ka pvanu ngamtabiho uniberger. Hata uwo wala mbandzima ndawe naye mwana Mamhad Saidi mndru atsi berger mndru odahoni hahe. Eka mndru ngena wana bahi kafadhali ka mwanamshe. Yenge, baadhwi ya wandru wadjao, weramba nayi, werituwa ze nguo pvanu ka sina ndrabo, si wanafiki, si djau djau. Kazitsuridiza hata, hauka sisi ngasi pvanu pvadzima, ya uka itsotsi hale, ngudjo gamatiwa. E bwana woyi. Ngudjo gamatiwa kun fayakun. Yapvo, samahani. Allô? Ngudjo gamatiwa. Na tawi hata. Na tawi hata. Sha ngudjo parisiwa. Ngudjo parisiwa. Kun fayakun. Ha wallahi wa tallahi wa billahi wa rasuli she tsu parisiwa. Na sihengamani hata. Sha ngudjo parisiwa. Be kwa hashingi harohe ntsi yinu, sha ngudjo parisiwa. Enge tsika handza ndje nambiyo wanama. Ikao rihimi pvanu ha ushemeza. Riziye e affaire inu. Harumwa ze réseaux zinu, ritsidjibu apvaha. Ritsidjibu rangu ndo siku wa leo. Pvatsike mndru ndasi, si rakubali yoka zinu mbi zidjirisiwao. Riundrihana djawabu pvanu. Na rilinde ko Mnyezi Mungu kana uhomo pvahuwa. Mnyezi Mungu kana uhomo pvahuwa. Le fudjari linu ngalidjo parisiwa. Iyo ndo siku ridjo dja ridjibu wandru wanu pvanu. Sha apvaha nariziye kwezi watukufu. Wanama ngarimbosheleao ni marahaba. Nyontsi pia mwahima pvanu, haulani ndrongoo dja zinu zirendwao wana, zirendwao wananyashe, mzilaaniyo, ngarimshukuriyaoni. Sha ridjo mtsahani rangu leo, le suala linu, ritsilambe harumwa ze réseaux sociaux zinu. Narime ngasino pvahanu ridjoka udjibu, itso hale. Inu siku yadjo gamatiwa. Ikao ngariwombao tsi hale pvanu yagamatiwa. Iyo ndo siku ridjo hudja, ridjibu wandru wanu. Rambe ka lila panganyile lahanyu, mwakaulania, ya uka kadjale mwana hatru ziyo, yena mwende polisi, mwende mwamtowe. Na mwende prison, mwende mwamtowe. Sha tsidjo handza rangu leo inu, ritsidjibu mndru pvanu. Puisque wanadamu wanu riwaeleza. Releze maelezo yontsi pia. Kapvatsi hwandzo elewa. Ngamshukuriyo mwana matsuo, ntsumvumbua, udjo djidjuwa. Hanipara, hanambia ka Abu Hadjimba. Wallahi, ini wakati udjo hamba, udjo hambia wandru wanu ka inu stilo ndjeu, waono ka yo ndjeu, bahi wotso hamba iyo ndzidu. Kwana uhelewa. Waeleze hata kwana helewa. Kwana helewa. Karadhu tsidjibu wandru wanu bo Hadjimbayi. Tsindi hatsi mkubaliye. Apvaha yende ulo na raison. Puisque tseleza. Tseleza kibinadamu. Tsiwonesa ze stishihada zontsi pia zaheze ndrongoo zinu. Sha wanadamu wanu pvo wazingara giri ya uka ngarandzao Li Hadji Saadi. Li Hadji Saadi kadjafanya ze ndrongoo zinu. Kwatsu redjei dingoni. Kwatsu redjei dingoni. Sha mimi zo niwaombeyao, ntsuwaombeya zihundro ziwadjiliye ohandu zao, au ziwadjiliye harumwa wana. Watsirendwa izo rarendwa. Assalamu alaikum, maswera Amina Sudjani. Sha rangu leo, ani tsetselewa uwo mwanama uwo yanike conseil iyo. Hoka wandru wanu, wanu mafundi, waka uladhimu welewe. Sha rangu wazingara giri ya uka ladhima rike kinyume nizo Hadji Mbayi yahamba. Pvo Hadji Mbayi yamba ka holiliwe mwana mwanamshe, narambe izo ndrabo. Naridéfendre ya muwa. Karina udjuwa rikubali, rambe Hadji Mbayi ngena haki. Izo ndo pvanu wandru wao waliyo. Apvo ndo pvanu wandru wao waliyo. Amdjuo ka ho harumwa ze roho zahao, ngwadjuwa uka ntsuamba ndrabo. Sha rangu mi nde nazamba, ladhima wake kinyume, yoka kweli ndjarendwa nayo handu zangu. Inge, tsidjo mtsahani rike radhi. Le suala linu ritsilirongoa harumwa ze réseaux sociaux rangu leo. Na upvosheleya ye mwanashe wangu Zainu marahaba mendji. Ye hazi pvanda mwana ye fanya pvanu. Ye mwanama Hamada Mbaye. Ye mwanama Boltole Mze. Ye mwanama mwanashe wangu négociateur. Ikao washemeza waridandzi. Djumwe zarihundra pvanu. Djumwe mwana hatru wa maha 12. Yaliwa ziyo ni mndru mbaba wa maha 50. Yatso uona haya. Pvaundriha wandru wamba uka wo mafundi, walona imani, warenge imani yahao iyo wairodi ngoni, wamba uka Li Hadji Saadi kadjafanya ze ndrongoo. Ye Li Hadji Saadi kadjafanya ze ndrongoo za bari hindri? Rimonesani pvanu uka hata hapva wana mma hahe wandru kamparisa handani wamuwa, mmono ye mafoto harumwa ze réseaux. Imba ndrongoo nlaumuo, ndapvo yaka usiku iyo, kwatsatso mbadiya omtru commissariat. Inu tsi affaire ikao idétectewa ni Mkomori. She mwanamshe ka, e mwana kadjasubuti fanya confiance yambiyo wa mzaya, haka fanya confiance ye médecin traitant wa mbaba hahe. Uwo nde yakaumbaliya hende harumwa ze démarches zontsi piya. Ze analyses zende zafanyiwa. Ze ndrongoo zontsi piya zifanyiwa hata wawaswili o commissariat. Hapvo, narike radhi. Ba ntsu amini, mndru yadjorenge mwanamshe wahe, awe mwana wahe wa maha 12, yadje yamtowe nguo harumwa ze réseaux sociaux zinu. Kamkaradhi. Donc, pvabuhe wandru, wambe wo mafundi, wadje ngwa défendeo Lihadji Saadi. We tsi mwanadamu wo défendewa. We tsi mwanadamu wo défendewa, puisque sontsi piya ngasina wana, ngasina nanashe. Hewe, kamwesheleo pvo lala maudu. Mimi ntsina pvudja pvanu nimdeni. Ngamdjo djuwa nifedhehi namna mdjoka handza. Sha ngamina nkodo ndzima ni wanao. Ngamwano, ne maro wa hitswa, waro wana hatru hitswa, wa violeo, kapvatsi mndru djo viole pvanu, ndjo humdjuwa ntsodjo mdénoncer. Ngamwano yo kampaka mpakani, niparise Lihadji Saadi, yanirenda nayi, ohandu zangu, yalipve dene, nene yanipatsayo, odjumwe mahakama ya Farantsa. Sha kweli, yo mastaajabu hosoni mwanyu. Huka, pvanu ze ndrongoo zinu zo nyangu. E mana hindrini, mwamba uka Lihadji Saadi kadjafanya kosa hama ndalinu. Yafishewa harumwa ze réseaux. Rimdénonceo. E mana Lihadji Saadi yatsohenda yarishitaki hindri? Pvo yamba hakaziwa ndrabo. Ilo suala djangu. Tsimonesani ka mimi binafsi ndjadjo kaziwa panda hama ndalinu. Nipve mwanadamu nafasi yadjo nikaza ze ndrabo zinu. Tsidjo henda ndami naye harumwa mahakama uka ngasi harumwa ntsi ya sharia. Ngasi harumwa ntsi ya sharia. Apvo tsidjo henda nashitakiwa nakazwa ndrabo. Ndjadjo kaziwa ndrabo, nitrawe. Enga mtralwe ndriko ngamdjo katsikazwa ndrabo. Ngazihundrao wananyasi wendji pvanu, watrompewao harumwa ze réseaux sociaux zinu. Wandza warengwa mapesa, ikao wambwa kudjatowe mapesa, ngaridjo hufanya video ya porno risise. Bahi, owananyasi wao hata wadjo remarquer ze ndrongoo izo, wo uheya pvanu wazamba mba katsihundrwa ni mhima. Eshele mtsidjo one video iyo mfikiri ka wo ndami. Iyo nde kibinadamu. Puisque ngaridjuwao e piratage iliyo harumwa ze réseaux sociaux. Sha leo ngo kaziwa ndrabo, ngo trao. Kutsuoneha. Kutsusubutu ulawa pvondze. Kutsusubuti wende washitaki. Iyapvo hukaziwa ndrabo dje? Enyi mumsaidiyao, mwamba uka kadjafanya ze ndrongoo zinu. E mana leo mtso uheya, mwamwambia ka bo Lihadji hukaziwa panda bi, panda dziro harumwa entsi inu. Mndru yambwa ha viole. Uwo hatumbu mpaka rahana yarenga shono nde yatriya mndru. Roha wende washitaki owandru wanu, ba owandru wanu ngommenyao, owandru wanu ngommenyao emaesha haho. Izo ndizo mwaka uladhimu mumconseiller. Roha, ngo bwandayo za habari hindri, na ukudjafanya shetrendwa shinu. Izo ndizo raka humlindani, nyi mafundi. Mwambiye. Sha kinyume, ngamrilaaniyo sisi rarendwa nayi. Ngamrambao nayi. Si rauliliwa. Ngamriholeleyao mare, si rauliliwa. Sha wola yariuwa. Wole wandru wo mumrengao, mdo mrengao kiemba mumkaze, iyo ndziro bo mafundi. Iyo ndziro bo mafundi. Hewe. Hewe. Emfa leo tsi ndo mfa maudu. Mwana tsi wa mdzima. Nyontsi nganyina nana shahanu. Nganyina wana. Bahi kamkaradhi. Maudu ritsidjo mtsimbuliyani. Ba maudu Lihadji Saadi yadjo parisiwa. Iyo nde siku mdjoka uriona ze sura zahatru, hauka ngaridjo dja rimtsimbuliyeni. Ngaridjo dja rimtsimbuliyeni. Sha leo ristahamili. Hama stehi, he malezi rahundra. Sha hewe, kamziya. Kamziya ho umbisa le fudjari la Lihadji Saadi. Kamziya. Enge tsika handza nitsaho wanama. Rangu nde tarehi ya leo inu, rike radhi. Ritsidjibu mndru pvanu, wala ritsindjiye, e affaire inu mbapvi hanu itsoka uyontsi. Itso hale ngudjo gamatiwa. Ngamumnikoni miadi. Itso hale ngudjo gamatiwa. Kana uka libre Ali Hadji Saadi. Ngudjo fanye 15 ans ou bien à vie de prison yahe peine ya viol ya mwana mineur wa 12 ans. Iyo ngamina uhakikifu. Il va passer le reste de sa vie en prison. Assalamu alaikum, mwanama Kamardine. Il va passer le reste de sa vie en prison. Et c'est ça mon combat. C'est ça mon combat. Ye combat niwanao pvanu. Harumwa ye affaire inu ya Ali Hadji Saadi. Qu'il paye le prix le plus cher. Sawa nizo yarirenda. Ngamwano, nami ngamdjo wana hata Ali Hadji Saadi. Ye deni ndziro yaripatsa ohandru zangu. Yailipve ha udziro. Ye maesha yambakiya duniani, yayapvitse prison. Puisque sisi, izo yarirenda zila ngiyo à vie, hata dunia idje kundrwe. Hata dunia idje kundrwe. Apvo Ali Hadji Saadi, ngamdjo fanya nizo fanya zontsi piya. Ngamdjo dji combattre. Je vais lutter jusqu'au bout. Sha ladhima, Ali Hadji Saadi. Eka habakishiwa na umuri wa maha 10, e maha 10 iyo yaipvitse prison. Eka habakishiwa na umuri wa maha 100, e maha 100 iyo yaipvitse prison. Sha kana udjuwa uka pvondze yado djitembeleya. Nasi ngasina le banguzi pvo ifuba dju. Ngamdjo wana. Nami ngamdjo fanya nizo fanya. Sha Ali Hadji Saadi ladhima ngundjiyo prison. Quelles que soient les circonstances, quel que soit le prix que je vais payer. Mais je me battrai jusqu'au bout, na tsinda mamiche. On se battra jusqu'au bout. Ali Hadji Saadi de payer le prix le plus cher de sa vie. De passer le reste de sa vie en prison. Wetsi mwanadamu ridjo paro mswamihi, puisque c'est un assassin, pur qu'assassin. Mndru mduhazi wa maha 50, yasubuti ya viole mwana wa 12 ans, ulo en classe de cinquième, mwana yazaliwa hunu Farantsa. Uwo yeka djupvunguziziwe maha. Yeka djupvunguziziwe maha. Si ula Komori ridja, rihundru makartasi ripvunguze maha. Sha mwana yazaliwa pvanu, yo kayidji, kudja djodjuwa, para kapvatsi para djodjuwa ya tricher maha hahe. Wallahi nge en cinquième, e mwana uwo. En cinquième. Et c'est l'âge ya mwana uko classe iyo, à l'âge de 12 ans. Puisque tsimonesa ni pvanu ke mwanangu, mwana mme, il a même âge que lui, na inge cinquième. Donc, tsika handza, ndje nambiye mafundi ikao ndo wasaidiyao Ali Hadji Saadi, waritomowao mana ni pvanu, ndasi ne ze famille zahatru. Rarendwa ze nayi, niwapvoshele marahaba. Mnyezi Mungu nadjaanlie zitsimundreni ohandru zanyu. Mnyezi Mungu nadjaanlie zitsimundreni harumwa wana hanyu. Sha ngaridjo do isheleya ndrongo ndzima ya uka nyi wapvewu, ya uka kamdjakubali ka mwana tsi wa mdzima. Ngamrengao uka mwana nde wahanyu. Ngamrengao uka mwana mwanamshe ndo mwazaliwa. Sha kamtsurenga ka uwo nazaya ye wahanyu. Kamtsurenga ka uwo nazaliwa, uwo nde uwo mzaliwa. Sha mrendeha, wa min baladina hadha haswa. Yo ka rangu tsi nde wahanyu, kamtsina haja. Na iyo tsi kiasi ya ubinadamu. Sha Mnyezi Mungu nge yapvo. Mnyezi Mungu yeka dzihiye za kweli. Mnyezi Mungu yeka samihi dhambi dja linu. Mndru ulipvwa hizo mndru yatuma. Bahi Ali Hadji Saadi ngudjo lipvwa hizo yatuma, hizo yarende mwana woyi. Sha ntsoka udja nimweshelezeni, nyi mafundi msaidiyao le fudjari la Ali Hadji Saadi. Nimwambiyeni ka Aibu, pvo yaka wandru hama ndanyi. Mwaladhimu mdje mrisome imani. Mrinike mawaidha ya ndrongoo mbi hama nda zinu. Rizilaani, ritsizifanye. Ike leo, ngamdjao muhima pvanu, mwesaidia fudjari la pewu hama le Hadji Saadi. Puisque le Hadji Saadi linu fudjari la pewu. Shinu inyama sha pewu. Mndru mduhazi hama ndaye, à l'âge de 50 ans, yasubuti ya viole mwana mtiti wa 12 ans. Iyo mndru ngudjo kahamba. Mndru ngudjo kahamba. Wo nde mwanadamu wonikiwa kado leo. Wo nde mwanadamu wo soutenewa leo. Et si c'était l'un ou l'une de vos enfants, de vos nièces, mdjo réagissé dje? Mdjo réagissé dje? On est tous des parents, des pères de famille, des mères de famille. Rilo na wana, rilo na nanashe. Mimi tsikubali ka uwo nazaliwa uwo wahangu. Uwo wahangu, puisque ntsudjuwe mwana udjoka mnifa ima udunda mwedje. Ende wahangu, au nde wahe jirani. Donc, apvo, je dois les considérer dans le même pied d'égalité. Dans le même pied d'égalité. Puisque mndru udjuwe ke kazaya, no hahundru mwana, yazalwa ni mndru adji hafayi mndru. Mndru udjuwa hazaya, ewa mndru ke kafayi mndru, ne wa mndru adji hafayi mndru. Apvo ndo pvahanu mwaka uladhimu mwone, bo mafundi. Sha ngampvuwao mwaha. Ngampvuwao mwaha. Zinu tsi ndizo ralinda mdje mrisome. Zinu tsi ndizo ralinda mdje mrisome. Enge tsika udja nimweshelezeni pvanu. Nimwambiyeni ka hewe, maudu, ngaridjo udjibu. Osiku le Hadji yadjo utrilwa ze kekeya, yo ndo siku ridjo udjibu. Yo ndo siku ridjo udjibu. Sha rangu leo yinu karina udjibu ye problème yinu. Ye problème ngiyo dans la main de la justice, de la police, de la gendarmerie. Ngarilindao osiku le Hadji yadjo ukamatiwa. Yo ndo siku mdjo uona ze ndrabo zahatru ne ze kweli zahatru. Sha ngasi confiant. Ngasi confiant. Lahina mtafadhwali. Ye imani imredjeyini ho zifubani hanyu. Ye imani na imredjeyini ho zifubani hanyu. Mdjuwe ka woyi mwana wahanyu. Mdjuwe ka woyi mwana mwanamshe wahanyu. Mrentsi ho soutenir mndru djoyi. Mndru ikao katsina haya, halawa hayani, le Hadji Saadi. Woyi mndru yalawa hayani. Kazitsu mdendzani, eza rendwa faina. Mwana wa maha 5, yaviolewa, yenda yadzihwa na mo. Zila kazidja mdjiyani hwetswani. Maha 5 faina. Haviolewa, hende harudi hadzihwa na mo. Kamdjaone zahe mwanamshe watru Naisha, Mngu namrehemu. Yaviolewa, yenda yatrilwa mro, yadzihwa. Bo mafu, ze roho zahanyu ngizo ndapvi? Ze roho zahanyu ngizo ndapvi? Kamdjaone zarendwa Hikma. Ya ulwaya, yende yatrilwa barikani. Ni mwana mmahahe yaka humconsidérer mwana mmahe wala mbandzima, mdzadze mdzima. Izo nde zahundre mwanamshe wangu woyi. Le djindru la pewu linu la le Hadji Saadi. Hahundrana ne mwanamshe wahangu ndziani. Mwanamshe wangu hakana shariyo. Hamba kamnike shariyo sho nubeliye. Mwanamshe wangu hamba kapvatsi tabu no. Ha insiste. Hamrantsi, hakubali, hashibaliya. Hendo dahoni. Hamwamba katsidjo handza unisaidiye. Be ntsina pvanu pvo lala. Mwanamshe wangu hamba kapvatsi place. Hamba be shendo pvani ngamdjo lala. Hamrenge haka humlaza dahoni. Woyi mndru yaka humconsidérer mwana mmahe. Yaladhimu ike haka mdjomba wahe mwanamshe wahangu. Iho ndiho yaka ulala. Iho ndiho yaka ulala. Leo bo wa Komori mndru atsikubali, mndru aberge mndru ho dahoni. Mndru atsikubali, mndru aberge mndru ho dahoni. Hata mwananya mndru, kapvatsi uaminifu. Ni mndru ulo na mwanamshe ho dahoni, mndru atsikubali aberge mndru. Hata mwana mma haho, mwala mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Awe mwananyaho bo mndru mme, wo mbaba mdzima, mdzadze mdzima. No, utsikubali huberge mndru haho. Baki ndawe ne mndru mshe haho no wana. Wambwa we wa pewu, sha ka wa pewu, no mwana haho atsirendwa, yatsirendwa hindru shitso hindru. Atsidhulumiwa. Mimi ndjadjo ona mndru, quelle que soit la circonstance. Reka shemedji wangu, reka mwanashe wangu, nimberge hangu apvaha. Tout ce qui se passe, ça m'a donné une leçon. Ngamdjo berge sha mdzadze hangu, nde yandzani yandzala mndru mshe hangu. Sha mwanama, naketsi djindrini, shemedji wangu naketsi djindrini. J'ai une fille de 16 ans. Apvo, nge ladhimu wo, ye mwana uwo, nimsurveiller, nimsécuriser. Ntsina confiance ya mndru katsi ndami. Uka uhangu, ndami ne mwana mma hahe. Ndjadjo ona shemedji wangu yadjambe ka bo pvala uniberge. Non, non, non. Ende alale ndziani. Ka ngamina mapesa ngamdjo mnika. Ende yalipve chambre d'hôtel. Au mwanashe wangu. Sha ho kaniberge mndru hangu. Ra mwanashe wangu, ra shemedji wangu. Be she tsi djindrini. Eka tsi mdzadze hangu mwinyi unizaya. Au mdzadze hahe mndru mshe hangu. Ntsina uberge mndru hangu. Ntsina uberge mndru wo hangu. Puisque ezapvira zirisomo. Ezapvitsiziwa hikima zinisomo. Ezapvitsiwa Naisha Fumbuni juzi zinisomo. Ezafanyiwa Faina zinisomo. Ezafanyiwa mwana mshe hangu hunu zinisomo. Zinisomo. Yo nde mana namba uka nyi mafundi, nyi wa pewu. Ye imani yimrohani. Kamtsina imani ho rohoni hanyu. Kamtsina imani. Na mrentsi wo dja pvanu mdorinika darasa ba ka ili sisi ratsusoma. Ka ili si ratsusoma ritsudjuwa wa wibo so nda hupvira hananyi. Mdjo mwe ritola ya aya pvanu. Na apvo izo aya mwasisa msutu. Mbayao ze surwa zahanyu. Hahwimiliya mafudjari hama nda wanu werendo wanatru nayi. Ndo pve fundi. Mwandza imani yadjo subuti yahe pvanu. Mwana ulo cinquième. Ulo cinquième. Tuwo tsi mwana yazalwa Komori. Ridjo hamba kari mrenga hadja pvanu ridje ripvunguze maha. Uwo mwana yazaliwa pvanu. Elle est en cinquième. En cinquième. Uwo ndo pve mwana. Wandru wadjo hamba ka uwo ngena au plus de 12 ans. Uwo mwana yazaliwa pvanu. Wo tsi mwana wandru wadjo djuwa washandje maha hahe. Bahi na mrentsi wo pewu wahanyu. Na mrentsi ze roho mbi zahanyu. Ba mwana tsi wa mdzima. Mwana tsi wa mdzima. Ze aya mritoleyao pvanu. Ze sura mrisomeyao pvanu. Ezinu msomo ndazi. Msomo eza mbedume. Msomo eza mbedume. Au pvanu nyi soma ezidjo humdjibiyani. Reka zombi ngazidjo humdjibiyani ngamdjo zihimiliya. Sha ye mndrwadji, ezidjo humundra, kamna, ngamdjo hamba ka zinu ndjema, pvo za mhundra. E uwo fundi nda upvi uwo. Yeyo imani nda ipvi iyo. Iyo imani nda i. Le ufundi wa kamili usubutu udjo ambe ka e mwana wo ngena 17 ans et demi. Haka handza ambiziwa na mdrume wa maha 50. Ye 17 ans et demi hayundru nda hu, bo Djiburilu. Hayundru ndi. Woyi mwana yazalwa pvanu. Yazalwa 2013. Ngena 12 ans. Wo itsi mwana azalwa Komori, ramrenga Komori radja pvanu rampvunguze maha. Elle est née ici. Wo ridjodjuwa ripvunguze maha, ridjodjuwa ripvunguze, rendjeze maha za barindi. Mwana wa 12 ans, ulo cinquième. Iyo nde âge normal ya mwana djuwo ke klasi iyo. Sha ndapvo yaka nyinyi pvo zaka hula tsi ndo mwahandu zanyu, tsi ndo wana wahanyu. Kamtsuandza mzikubali. Bo Djiburi. Djiburi lukuru Mnyezi Mungu bo Djibrilu. Djibrilu lukuru Mnyezi Mungu. Haina ndrongo mbi zidjo dja pvanu, utsitsozimiliya. Ba tsi haki. Tsi haki. Tsina udja pvanu ni ude. Au ni de wananyaho mwahimiliya pvanu. Sha ngamdjo mweshelezani ka hewe, hewe. Emfa leo tsi ndo mfa maudu. Emfa leo tsi ndo mfa maudu. Mbangulwe imani. Kamwesheleya. Kamwesheleya. Kamwesheleya, mwara Mnyezi Mungu. Utsi nda mi ntsudjuwa wawi pvo sonda hupvi. Sha wandru mwedjo mwerinika darasa pvanu. Haina usiku. Mwerisomeya hadisi za mtrume. Haina usiku. Mtsodja pvanu. Msubuti mwimiliye. Mndru wa pewu hama ndoyi. Lewezani undru wa ndugu zangu pvanu leo ngamrema ukotsi. Ngamdjibu wawo. Mi ndjadjo djibu, ndjadjo djibuwa, ndjadjo rema kotsi kazi mhundruni. Tsidjokoza. Uka ngamkubali uka mwana tsi wa mdzima. Kamtsuhozwa ni mdzadze woyi, mwinyi urada ndziya zaye mwana woyi. Yadje mwone. Ye mwana hahe maha 12 yalwaziyo. Ni fudjari la pewu hama nda linu. Nyi wa pewu. Nyi wa pewu. Hewe Mnyezi Mungu ngumononi. Na Mnyezi Mungu kana humswamihini. Mnyezi Mungu kana humswamihini. Kamri Mnyezi Mungu. Kamri Mnyezi Mungu. Eni mdzadze yazaya mwana. Yarada ndzi. Ngulilo. Emakati rilo nawo yanu. Eni mbaba yawazaniye mwana. Yambahara. Ngulilo. Quand même, c'est trop. Quand même, c'est trop. Leo wanama waliyo harumwa TikTok washinda nawo iho. Kazitsuntaabisha ku. Wo wanazidjana. Wo udjo délirer. Je peux leur comprendre. Sha wanu wamba mafundi, inde intaabishao. Inde intaabishao nda wanu wamba mafundi. Sha ntsina paro heya pvanu nide mdzima ndanyi. Wallahi wa billahi wa rasuli, ntsina humdeyani. Sha ngamdjo mweshelezizani. Shehidwa shangu ndami nanyi ndo mweshelezizani uka hewe ngamrendao nayi. Ngamrendao nayi. Hwemiliya katili hama nda linu. Mwana wa maha 12. Comment on peut supporter ça ? Comment on peut supporter ça ? Mafundi hama ndanyi. Mwapvangulwe imani. Msaidiya ukatili hama nda linu la Alhadji Saadi. Tsika ufikiri ka ezarendwa mwana mshe watru Naisha juzi Fumbuni. Ezi msomoni. Zimsikitishani. Mwanamshe wahatru wa 23 ans, mwana hatru. Yende yaviolewa. Yende yatrilwa mndro. Yadzihwa. Mwone zarendwa Hikma. Yarengwa trilwa Barikani yarwalwa hitswa. Mwone zarendwa na Faina. Mwana wa maha 5. Yaviolewa, yende yadzihwa na mo. Salamu alaikum, mwana maboltole mze. Leo mafundi hama ndanyi, mdje msubuti mwimiliye fudjari la peu, inyama sha peu, hama li Hadji Saadi. Ufundi wahanyu ure mundru nda. Bo Djibril, undjo nambiye ba fundi, uwo mndru mwandza imani. Ye imani yaho ngiyo ndapvi bo Djibrilu? Ye imani yaho ngiyo ndapvi bo Djibrilu? Usubuti. Utsodja utso. Usubuti utsorenge mwana woyi umnike 17 ans et demi. Bahi wambe hakandza atrilwa harumwa ndola. Yatriniwa shi ifungo. Bo Djibril, ye mwana woyi kadjazalwa Komori. Woyi tsi nda mi Hadji Mbaye, woyi tsi mdrohoma. Yadja pvanu hondro dazini. Yadja yundra makartasi, ilona maha mishashi, yapvunguze maha. C'est une petite fille qui est née ici en France. Elle est en cinquième, bo Djibrilu. Comment osez-vous défendre un assassin ? Purement un assassin comme lui, comme ce mec. Un sauvage comme ce mec. Nyi wandru wa peu. Kamtsina mbaro, kamtsina mba imani we ifubani yanyu. Mbangulwe imani. Leo Boltole Mzende yadjo dja pvanu yambe ndrabo. Leo Hassan négociateur. Leo Zainu. Leo Ahmada Mbaye ndo wadjo dja pvanu wambe ndrabo. Leo mimi mdjomba wahe mwanamshe. Mi nde nadjo dja pvanu nituwe mwanamshe wangu ze nguo. Katsi ndrabo yaka nganyina upeu, nganyina roho mbi. Pvo yaka wo ntsi ndo wana wahanyu, ntsi ndo wananyashe wahanyu. Kamwesheleye zarendwa na Aisha juzi. Ritsotimizi 3 mois. Wola kana maha 23. Haviolewa, hapvisiwa. Hewe. Ngamwamba uka nyi mafundi. Mais c'est pas vrai. Ufundi wahanyu kotsudungana neze acte. Kamkaradhi kwezi. Kamkaradhi kwezi. Ba nyi ndo wenyi urisubirisha. Nyi ndo wenyi uresheleza ze imani. Mtsidje mundriha harumwa mkiso hama nda unu. Ya uka leo ngamu épauléo, ngamu souteneo mdru wa peu hama ndo ili Hadji Saadi. Hewe. Hewe. Kamuzisa hunu, kawe mwana uko cinquième wangu kona maha minga. E mwana hangu mwana mme ngena 12 ans nge cinquième. Hazalwa mwaha mdzima ndaye ne mwanamshe wangu woyi. En 2013. Woyi tsi mwana wandru wadjo djuwa wambadile maha. Pvanu Djibrilu e maha 17 wa nusu, wende wamnika. Ye woyi wahaho wende wamzaya. Ye woyi mwanamshe wahaho. Woyi mdjuhu wahaho. Ye we hindri udjuwa we maha yahe mwana woyi. Mwana yazalwa harumwa ntsi ya kisharia hama nda yinu. Wo mwana hazaliwa harumwa ntsi ya kisharia hama nda yinu. Comment on peut changer son âge? Wo kadjazaliwa Komori djami. Nadja pvanu mdru mdru hazi. Na mdru ame kartasi ya maha mishashi na mbeni, apvo ngamtawakali Mngu nirenge. Sha wo mwana hazaliwa pvanu, ye identité yahe yo ke tricheha. Kedjadjo kiri yakena 17 ans et demi bo Djibrilu, ike mwana wo nge cinquième. C'est impossible. C'est impossible. 17 ans et demi, apvo ngu préparer bac ou bien nge première. Puisque l'âge normal d'avoir le bac, c'est 18 ans. On peut l'avoir à 13 ans. On peut l'avoir à 16 ans, 15 ans. Eke mwana nge doué. E mwana mshe hangu ngena 12 ans, nge en cinquième. Bo Djibrilu. Cinquième. Utsidjo heza maha pvanu. Utsodjuwa mangapvi nda yapvi. Mwana woyi kadjazalwa Komori. Elle est née ici en France. Apvo e maha hahe yo kayidju trichewa. Nge namkeradhi. Namkeradhi. Enge, mimi tsika handza ndje nipare wanama. Rangu nde mwanama Boltole Mze. Hamada Mbaye. Zainu. Négociateur. Le suala linu narilizie rangu leo ritsi répondre wandru wanu. Ritsindjie harumwa le suala linu. À partir d'aujourd'hui. Ngaridjo ndjia pvanu siku ndzima. Bientôt. Lihadji Saadi yadjo arrêtewa ne polisi. Puisque kana ushinda échapper. Kana ushinda ya échapper ngudjo arrêtewa. Yo ndo siku ridjo heya pvanu rirudi ridjibu e mafundi wanu. Rambe voilà. Kamdjamba kadjazifanya. Puisque affaire ngiyo harimwa e madhwamana wa daula wahe ntsi inu. E gendarmerie ne police. Kana ushinda échapper. Na trawe hata kana ushinda ya échapper. Et moi, je me battrai de tout mon corps que Lihadji Saadi paye le prix le plus cher de sa vie. Qu'il passe le temps qu'il lui reste en vie en prison. Iyo ndiyo ndjo wania. Ngamdjo henda jusqu'au bout. Ye maha Lihadji Saadi yambakia duniani. Eka habakishiwa 10 ans, ngudjo pvitsiza prison. Eka 100 ans, ngudjo pvitsiza prison. Je me battrai jusqu'au bout. Sha Lihadji Saadi, il sera rattrapé le plus tôt possible. Kana ushinda ya trawe, à aucun moment. À aucun moment. Il va passer le temps qu'il lui reste en prison. Inge tsikandza nimwambieni qu'à partir d'aujourd'hui, ritsi commenter problème inu. Puisqu'il y a les provocateurs. Wadjo pvanu weri provoquer tout le temps, tout le temps. Mais, ngapvo wakati ridjo djibu wandru wao. Puisqu'on connaît beaucoup. On connaît beaucoup de choses. Sha yanu mastehi. Sho wakati ridjo kandza ridjibu, ngaridjo djibu. Mimi tsitoreya. Tsitoreya. Kapvatsi mndru djo dja pvanu yambe tsi violer mdrumshe. Tsi agresser mdrumshe. Au tsi violer mwanamme. Au tsi agresser mwanamme. Iyo tsitoreya. On peut me traiter de tous les noms. Sha izo, izo kapvatsi. Iyo défi ni lancewo. Ni mndru mduhazi ni motro. Ndja paro agresser mwanamshe. Hata mndru koko, au mdrumshe na mlola. Kafadhali kana tsu mlola. Kapvatsi. Tsitoreya, kapvatsi na mtoreya. Mi tsi nde ma agresseur waho wanashe hatru, wadzadze hatru. Wasisao ze rideau wedjibaya wedjirenda wanadamu. Riwadjuwao. Sha wakati ridjo kahandza ridjibu, ngaridjo djibu. Na apvo ngwadjo koza. Ngwadjo koza. Sha ridaza pour le moment. Wadjo applaudisse pvanu. Weri provoquer. Bara mbe zarendwe mwanamshe hatru ngariwalindao, au tournant. Yo siku ndjoka udjibu mndru pvanu. Warifanyao ze provocation. Ngamumlindo yadje yanambie ka bo Hadji Mbaye uparo agresser mndrumshe fulani. Ba jamais de la vie. Jamais de la vie. Hu agresser mwana mtiti fulani. Jamais de la vie kanami. Iyo défi nilancéo à toute personne. À toute personne. Ngamina ze défaut zahangu za kibinadamu. Sha défaut yo agresser mndrumshe sexuellement. Au mndru amviole. Au mndru amuwe. Puisque pvanu nga tanga pvo wabihao. Tanga pvo wabihao wandru washe hao. Wao warenda uzirewe. Izo pia ngaritsuwao. Donc, wanama, ngamumtsahoni ramfana. À partir d'aujourd'hui, ritsindjiye suala inu. Bientôt, Lihadji ngudjo kaya dans les mains de la gendarmerie, de la police. Sha tsikandza ndje ndrongoze mafundi wanu. Nambe kayi imani na imredjeyini. Ba tsi haki. Tsi haki. Omsaidiyo, omsaidiyao. Wandru wapvehwa manda wanu. Warangamizao wana. Warangamizao wananyashe. Il est temps ya uka mnale shetwani, ndrongo dja zinu mtsizisaidiye. Ba Mnyezi Mungu kana humswamihini. Mwesheleze darasa mrifanyao pvanu hayina usiku. Mwesheleze darasa zila. Eza tunalezi riwambiye. Ngambosheleyo marahaba wanama ikao ndo wahima pvanu, hau wane mbwana inu rangu Bortole Mze Hamada Mbaye négociateur za inu. Hau ntsi pia. Wahima holani ezitrendwa za pewu zinu. Rimbosheleni marahaba. Rimwambiyeni ka rangu leo ritsidjibu, pvatsike mndru pvanu harongowa hata ridjibu. Narilinde ba tsi hali ngaridjo udjibu, nasi ngaridjo udjibu pvazambiliwao. Na ndo wakati e bwana woyi yadjo ndjiya omihononi hahe le jeshi la Farantsa, hende ngupvitso omuri wambakiya duniani ya upvitsize prison, puisque ngamdjo wana, ngamdjo wana hata eka habakisha maha 100, ngudjo pvitsiza prison. Eka maha 10, ngudjo pvitsiza prison. She maesha yambakiya duniani, lazima Lihadji Saadi ngudjo yapvitsiza prison. Insha Allah Taala. Assalamu alaikum.